Şêrkerdoxê ma delal, Cixî de, Kixî de festîval derîme. Seweta festîval, festîval ser qesey keme. Zonê xo rind qesey keme. Kam lê ma der o, avê ey nas bikerîme. Ma ve xêr bira, wes ê? Xêr be selamet ama, ser serê mi, ser çevê mi. Zametû nêkon zana, hal, usul, durum. Çok şükür, ma rindîme. Ez Arêge ra wo. Dernek başkanı Arêge ra. Komitede. Dernegê sina yo birano? İstanbul der o dernegê ma. Dernegê Kixî yo ya? Dernegê, nê, nê, dewa ma o. No festîval. Namê dewa sima çik o? Eski Kavak köyü. Namê xo yo vire? Arêge, Arêge. Arêge. Arêge, ha, Arêge, Arêge, ha. Ez uca ra ne. Ez kî zaf kişîyena İstanbul. Saba na festîvalî dernek başkanîyene. 6 serrî yo dernek başkanîyene. Yenîme îta şonîme saba festîvalî. To namê xo nêva ma ra? Hüseyin Akın. Ha, Hüseyin Akın. Hüseyin Akın. Ti Estemol de nîsena ro, Estemol de kotî nîsena ro? Ataşehir'de. Ataşehir'de nîsena ro. Oxto ke festîval bî, o oxt yena ta. Ordum dana ci, tey yena, komîte de ca cena. Her döneme ci, hem komîte de cenîme, her dönem kî yenîme. Ma nika qaymeqam de qesey kerd, belediye reîsî de qesey kerd. Vake ke par 5000 milet amo tika festîval. Evet. Ya. Esmer çiqaş yeno? Wella emsmer daha zêde eski zon bêrê ama nêzon katılım çik o, nîya tersenê bêrê. 10 000 yeno? Herhalde 10 000 yenê. Juyêne, a juyêne de ilk festîval de 10 000 ra zêde ameybî. Nika zannedersem 10 000 vêneno yeno. Înşallah ke 10 000 ra jêde milet ya da 10 000 milet yeno tika Cixî de yeno festîval. Ma vake no festîvalî çina yo? No festîvalê Seyîd Kasım Doğa Kültür ve Hemge. Hemge. Hemgênî, evet. Hemgênê tikayî kî rind o? Zaf rind o. Hemgênê ma organîk o. Hemgênê ma zaf rind o. Miletê ma zaf rind o. To ra xatir biwajîme. Na saete xatir be to. Xatir be to.